Холбоннугут? Үтүө үмүт күннэн убаастабыллаах көрөөччүлэр. Бүгүн Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун бу тутаах үлэһитэ Мария Афанасьевна Тараярова Сунтаар олоҥхотун сэгэтэн диэн быыстапка арыллыытын эһиэхэ куйаар ситимин нөҥүө билиһиннэриҥ ыҥырыаҥ. Үтүө күннэн! Үтүө күнүнэн! Оттон дьэ бүгүн биһиги бу Сунтаар олоҥхо дойдутугар Биһиги ытыктыыр, убаастыыр, улаханнык сүгүрүйэр киһибит спонсордааһынынан, Матыбыев спонсордааһынан тутуллубут улахан олоҥхобут уораҕайыгар уораҕайыгар быйыл дьэ кыстаан таҕыстыбыт. Онон оттон кэнники кэмнэргэ биһиэхэ бу сүрдээх үчүгэй галерея аһыллан сылы быһа үлэлээтэ. Араас нэһилиэктэртэн киирэн араас быыстапкалары оҥороммут манна дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүбүт уонна оттон улахан ааттаах-суоллаах биһиги улахан маастардарбыт быыстапката быыһа суох быйыл кыһын ыытылынна диэн этиэххэ наада. Хороҕо онлайн да көрүҥүнэн, хороҕо буоллаҕына били кэнники арыый туох босхо оҕус буолбутугар көрөөччүлэр үрдээх элбэхтик сырыттылар. Ол курдук оттон манна Кутана нэһилиэгиттэн киллэрэннэр Күндэ үс сүүрбэ сылыгар аналлаах улахан выставка тэриллибитэ. Итиэннэ буоллаҕына Тимофей Степанов Күндэйэ эн төрүттээх биһиги этнографпыт уонна реставратор художникпыт туһунан эмиэ улахан үлэ ыытыллыбыта. Оттон бу биһиги көрөрбүт курдук үрдээх үчүгэй бэлэҕи биһиэхэ быйыл бу биһиги управлениебытыгар, биһиги культура үлэһиттэригэр анаан-минээн бэлэхтээбиттэрэ Үөһээ Бүлүү улууһа, ону бу көрдөрүүгэ олох ыйаатыбыт уонна хас кэлбит дьоннор бары үрдээҕин сэҥээрэн көрдүлэр, онон түгэнинэн туһанан Үөһээ Бүлүүлэргэ улахан махталбын тириэрдэбин. Оннуттан бу өттүгэр холобур кэллэххэ буоллаҕына, биһиги 2 006 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕыттан тыына дьэ улаханнык тэттэн туран үлэлээһин барбыта. Ол курдук буоллаҕына, бу Олоҥхо дьиэтэ аан бастаан туох республикаҕа тутуллубута. Бу эһиги көрөргүт курдук, манна буоллаҕына Татарстан президенэ Искахов уонна бэйэбит президеммит оччолорго Вячеслав Штыров кэлэннэр үөрүүбүтүн үрдэппиттэрэ. Ол аһыллыытын ити көстүүтэ бу сүрдээх үчүгэй хаартыскаҕа түһэрэн хаалларбыттарын манна уурдубут. Бу дьиэ тутуллуутугар хаамай улахан өйү-санаабыппыт уонна улаханнык ирдэһэн үлэлээбит киһинэн биир дойдулаахпыт Александр Акимов ааттыахпын баҕарабын. Бу Александр Акимов бу Сунтаар улууһугар Олоҥхо бастакы ыһыаҕа буолуутугар улахан оруоллаах диэн биһиги Сунтаардар киэн туттабыт уонна киниэхэ махтанабыт. Вот эһиби бары билэрбит курдук билигин кини Москва куоракка эмиэ биһиги олохпут уйгутун салайса олорор. Ону кытта бу ирээннэн мин ааттыахпын баҕарабын Кельмен Егорович Иванову. Кини эмиэ бу Москваҕа поспредствоҕа өр кэмҥэ үлэлээбитэ уонна биһиги бу төрүт культурабыт хайдыытыгар улахан өҥөнү оҥорбут дьоннорбутунан биһиги ааттыыбыт. Онон бу кинилэр тустарынан кинигэ таххыбытын эмиэ манна быыстапкаҕа аан бастакыннан уурдубут. Онтон Сунтаар Олоҥхо дойдута диэн ааттанарынан буоллаҕына, бу республикатааҕы национальнай художественнай музейы кытта сибээстэһэн, оччолорго 1912, 13, 14, 15 сылларга үлэлэһэн, биэс эрэ улуус кинилэргэ холобур улахан «Раритеты Якутии» диэн улахан бырайыакка киирсэммит, ол биэс улуус иһигэр киирсэммит аан бастакыннан бу «Раритеты Якутии» диэн Сунтаарскай улуус диэн саамай улахан сыаналаах 205 экспонаттаах бу кинигэ тахсыбытын олоҕу ойуччу туруораммыт бу дьоҥҥо кэпсиэхпин баҕарабын. Аны туран буоллаҕына, оттон бу биһиги дьиэбит дьэ Сергей Афанасьевич Зверев аатынан биһиги дьиэбит оттон ааттанар. Ол гынан баран манна кини музейа диэтэххэ наһаа элбэх экспонат киириэ этэ. Уонна бу биһиги тэрилтэҕэ бэриллибит кинигэлэртэн уонна били материаллартан бу аҕыйах кинигэтин уурдубут. Уонна оттон манна туох ахтанаары баҕарабын Дмитрий Звереви кини уола бу биэс кинигэни аҕатын туһунан суруйан таһааран норуотка саха норуотугар улахан бэлэҕи оҥорбута. Уонна буоллаҕына бу бэлэҕи Суорун Омоллоон уонна Зверев диэн эмиэ бу бэлэх кэлбитин манна киллэрэн уурдум уонна Бу Сэһэн Өлөксөй кинигэтэ тахсыбыта Кыыл уола уонна Суоруна Моллоон диэн. Ону бу кинигэни уураммын эмиэ бу витринаны киэргэттим. Кыыл уола Сергей Зверев диэн уонна бу Саха Саха үҥкүү театрын кытта хибээстэһэн үлэлиирбитинэн хибээстээн Санкт-Петербурга маннык үс диискэлээх кассета тахсыбыта, ону уурдубут. Бу кассетабыт уже бүттэ, билигин суох, дьэ, били музейный экспонат курдук буолан хаалаллар. Уонна хаамай өбүгэр кинигэн бу үйэлэр сүгүрүйэр киһилэрэ чахчы даҕаны Сергей Афанасьевич Зверев үйэлэр сүгүрүйэр киһилэрэ буолар. Аны бу витринаҕа буоллаҕына, дьэ, биир информационнай методическай кииммитинэн Хунтаар олоҥхо дойдута диэн кинигэ таһаарбыттара 185 олоҥхону толорооччу уонна ол иһигэр бэйэлэрэ олоҥхолоох дьоннор олорон ааспыттар эбит биһиги улууспутугар. Ол кинилэр олохторун туһунан уонна бу биографияларын туһунан бу кинигэни оҥорон таһаарбыттарын биһиги билигин улахан хаамай бэлэх курдук саныыбыт уонна тоже хас да сыл онон били сорох сиргэ суоҕа да буолуо диэн биһиэхэ бу тэрилтэбитигэр бэриллэн хаалбытынан бу баар. Уонна оттон бу олоҥхо өрөгөйө уонна саха саргыта диэн кинигэни дьэ Сайа оҥорбута, ону буоллаҕына суруйан таһаарбыта. Бу буоллаҕына оччолорго эмиэ Сергей Афанасьевич Зверев юбилейыгар аналлаах этэ, 110 сааһыгар. Бу манна буоллаҕына бу шедевр, олоҥхо шедевр буоларыгар үлэлэспит биһиги биир дойдулаахтарбыт сэттэ киһи баар. Бастакытынан ааттыахпын баҕарабын, конечно, Сергей Афанасьевич Звереви. Иккиһинэн буоллаҕынан бу биһиги туохпутугар Хаамай биллэр көстөр көстөр киһибитинэн буолар олоҥхону олох уруһуйдаан кини хараҕар бэйэтэ маннык хайдах көрөрүнэн уруһуйдаан хаалларбыт олох ини киэн туттар киһибит Күндэйэттэн Тимофей Андреевич Степанов кини олох бу сахалартан оҕотох да диэххэ реставратор үөрэҕин Санкт-Петербурга ылбыта оччотооҕу Ленинградка этэ ол ол кини кини киирбитэ ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ Дальше ким биһиги эмиэ олох биир дойдулаахпыт баар-суох баар-суох олоҥхо курдук олохтоох киһибит диирбит Баһылай Баһылай Силларионов профессорбыт. Бу кини туохха өр сылларга олоҥхоҕо үлэлээтэ уонна өссө киирбитэ итиннэ бу олоҥхо дойдутун оччолорго хайда эрэ көрдүүр интириэһинэй соҕус биһи кыыстаахпыт Лена Федорова диэн, Лена Валерьевна Федорова диэн оччолорго кини Олоҥхо ассоциациятыгар эппиэттиир үлэһит этэ уонна Тибет куоракка Тибетка баран дьэ экспедиция тэрийэн оччолорго оччотооҕу былааһы толорон ыһыах тутуутун барытын ыытта дии почти туохха хаха иһигэр диэн түһүлгэлэрин баҕарабын түһүлгэлэри ыһыах түһүлгэлэрин уонна булан хаамай кылаамай хаха ыһыаҕын Американнаҕа тиийэ били тэрийэн ыытта ону биһи холобур кини биир сырыытыгар Францияҕа биир дьон быппат сайдьыптара онно бараннар тэрийэн кэлбиттэрэ уонна Мексикаҕа бар сылдьыбыттара Мексикаҕа бар уонна кэнники Мексикаҕа эмиэ бар сылдьыбыт элбэх сиргэ бар сылдьыбыттара онтон буоллаҕынан дьэ ханна барбыт сиригэр эргэтин анньан иһэр буолла кини. Уонна хаамай киэн туттарбыт били бу аппыт симэхтэрэ почти уу нэһилиэк аайы ат симэхтэрэ бааллара Алтанаарык тойуга диэн эмиэ бу биһиги хаамай ытыктыыр киһибит сайабыт Хоруйан гынан таһаарбыт кинигэтин эмиэ манна бу көрдөрүүгэ уурдубут. Түөрт олоҥхоһуттар олоҥхолооһун уратыларын туһунан этиэппитин курдук Баһылай Баһылай Силларионов бу таһаарбыт кинигэтин уурдубут. Ол онно олоҕуран биһиги били нэһилиэктэринэн олоҥхолообут нэһилиэктэрбит олоҥхоһуттарын уонна сороҕо бэчээттэммит, сороҕо бэчээттэммэтэх бу информационно-методическай киин үлэтинэн эмиэ таҥыллан оҥоһуллубут бу икки витрина бу турар. Ону бу бары нэһилиэктэр бары олоҥхолообуттара дии. Уонна оттон манна буолан Изабелла Макарова толоон туорааҕа таас Буурай бухатыыр диэн бу хабыс саҥа эмиэ биһиги аҕыйах ыллааҕыта икки да үс тыллааҕыта тахсыбыт эдэр олоҥхоһуттаахпыт олоҥхоһуруйбут уонна буоллаана бу кимиэнэ Владимир Бэһэлэйдээх Болуодьа кинигэтэ тахсыбыта бүдүрүйэри билбэтэх барон тураҕас аттаах батыйа бэрт бухатыыр диэн тахсыбыта уонна оттон бу манна бу толоруллубут олоҥхолору барытын информационнай методическай киин фондатыттан ыллыбыт. Аны туран быйыллар үө, например, тоди эпическое наследие народа саха, онно аан маҥнайгы бииги олоҥхобут туох тигэр соҕотох ти. Аха, ол героический эпоспыт бу турар, уонна бу ала булкун диэн, уонна буоллана бычаан олоҥхо олоҥхо олоҥхото диэн кинигэ эмиэ биэхэ бэлэх биэрбиттэр, бу ксөһөрөҕө бэлэхтэрэ, бэлэх биэрбиттэрэ. Гаврил Колесов туоҕун тугун дискатын эмиэ бэлэхтээбиттэрэ, онтукайбытын урдубут, Глория Кунбаатыр киэнэ. Антуран Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттарын кинигэлэрэ бу тураллар, бу маны эмиэ бэлэхтээбиттэрэ. Аха, онон дьэ бу биһиги дьоммут-сэргэбит Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттара хайдах олоҥхону суруйбуттарын орохтор буоллаҕына били бу кыыс Ньургустай Куону игин улассаннар аахпыттара. От бии улууска буолан ыһыахпытыгар туттуллар туох баар хахалыы иһиттэрбитин, иһиппитин, хомуспутун барытын биһиги хаамай киэн туттар, эмиэ улабытыктыыр, убаастыыр маастарбыт Иннокентий Иванов үлэлэрэ бу. Кини ааттыын даҕаны аҕата эмиэ улахан уус эбит, онон билигин бу араас выставкаларга кыттар. Онтон бу чороон ыһыаналаах, үрдээх сирдэн тыһыынчалаах чороон турар. Ону мин ууран кэбистибит. Кэнники сылларга биир управлениебытынаан уонна улууспутунаан өйөбүллэнэн дьэ туох сериялар, көмүс серия диэн дьэ баар суох үчүгэй били айымньыларбытын оннук сериянан таһаарар буоллулар, һиттэ кинигэлэрдээх буолаллар. Ол кинигэлэрэ бу холобур аат саарда аатыран ат курдук аттаах адаан саар диэн бу биллибэккэ-көстүбэккэ холобур биһиги туохха урут өлөн хааллаҕа дии сылдьыбыты холобур туохтан ыланнар архыыптан ыланнар Түүлээх Уйбаан Уйбаан Данилович Павлов диэн олоҥхотун дии бэчээттээбиттэр бэчээттээн таһаарылынна. Уонна бу Прокопий Уран диэнэ саха саргылаах саҥа сыла диэн үрдээх интэриэһинэй, ону бу маннык библиотекаларга баар буолуохтаах. Оттон сорох дьоннор холобур манна кэлэн көрөн истэн бараннар кэлэн манна үлэлиэхтэрин даарыахтарын сөп. Итиэннэ манна буолана бу саха фольклора, Хунтаар фольклорун туһунан тахсыбыта Соколов диэн эмиэ бу иккис туох серия бу баар. Театрдар сүрдээх ситиһиилээхтэр, олор ситиһиилэрин киэннэрэ бу бааллар, туохха бараннар бу Ходуулар аатынан театрга Майаҕа бараннар эмиэ улахан ситиһиини ылан кэлбиттэрэ, бу барыта кинилэр алыптаах мааскаҕа Чурапчыга буолбукка 2018 сыллаахха бастакы миэстэ буоланнар бу үрдээх үчүгэй эмиэ ыстатыйалара аҕалбыттара, дьээбэлэҥнэргэ кыттаннар эмиэ бастакы миэстэ. Бу кэнники хара саһыла туруораннар Хабаровскайга баран кэлбиттэр ити. Ол Хабаровскайга бараннар аҕалбыт дьэ бу туохтара бу турар бу. Лучшая работа режиссера буолбуттара, диплом ылбыттара за сохранение национальных традиций, диплом за лучший ансамбль диэн ону барытыгар ити фестивальга бараннар Россия ыытар конкурсугар бараннар улахан миэстэни ылан кэлбиттэрэ. Абытай кыргыттар үрдээх итиилээхтик үлэлээн бу кинилэр эмиэ наҕараадалара тураллар. Театрга ииспитигэр баар буолан бу дьиэ иһигэр үлэлиир, онон бу кинилэр үлэлэрэ. Аны туран биир интэриэһинэйи этиэхпин баҕарабын. Ньургун Григорьев диэн бу алыптаах мааскаҕа оонньообут артыыспыт Мэҥэ Хаҥаластан күтүөт этэ. Ол киһи биһиэхэ кэлэн аҕыйах сылга үлэлииригэр үрдээх актыыбынайдык кыттан спектакльга ити улахан оруолга оонньообута уонна быйыл Тимур буоллаана суох диэн ыыппыт бу үрүҥ көмүсчэ. Бу мин народный театр бэлэҕим диэн маннык үрүҥ көмүһүнэн бэйэтэ холобур артыыс буолла дии уонна миигин маннык улахан хуолга таһаардыгыт бу театр диэн махтанан личный бу подарога үчүгэй да үрүҥ көмүс. Онон мин Буһунтаар театрыгар тиийэммин оонньооммун, үрдээҕи дьоҥҥо эрдэҕэ таҕыстым диэн махтанан бэлэхтээбитим. Ити театрдан дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буоллулар. Хаһан даҕаны кимнээн үрүҥ көмүс мэдэ ээ туоҕа бэлэҕи биһиэхэ биэрбити илик этэ дииллэр. Ото хомуска үлэбит диэн эмиэ үрдээх тэтимнээхтик бара турар улуус үрдүнэн. Онон бу биһигини кытта Антонина Константиновна Никитина Биһиэхэ үрдээх улахан оруолу оонньообута, оонньуур оннуттан кини билиҥҥэ дылы сибээһин биһиэхэ быспат. Ону бу кинигэтэ тахсыбыта уонна бу международнай фестивальга кыттыбыппыт эмиэ туохтара экспонаттара кэлэн турдулар. Түһүлгэбит ситиһиилэрэ булугар тураллар. Народнай коллектив быйыл 33 сыла буолла, 30 сылын үс сыллааҕыта бэлиэтээн аһарбыта. Улахан ньиргиэрдээх соҕустук. Ити кини ситиһиилэрэ антуран балана биһиэхэ быйыл 35 сылын холобур редкэй буоллаа дии 35 сылын дьарыктанар билигин олох хаастара тоҕуһуннартан иһин таҕыстылар хаастаахтара ансамбльбыт дьэ бу ситиһиилэрэ бу тураллар уонна кинилэр буоллаҕына бу туох бэйэлэрин хаартыскаларын альбомнарын оҥорбуттара турар. Хаамай улахан ситиһиилэрэ буоллаҕына бу кинилэр международнай туох планетаҕа бара сылдьыбыттара. Планета туох диэн Планета искусств диэн улахан фестивальга бара сылдьыбыттара Сочи куоракка. Оннуттан эмиэ бараннар биһирэмнээх миэстэ ылан кэлбиттэрэ. Уонна бу ситиһиили кинилэр туохтарын аһааннах, но бу аҕыйаҕы биһи уурдубут сен. Хаамай үчүгэй туохтарын диэбит курдук. Бу республикаттан наҕараадалара үөрэллэр маннык тураллар. Сөп уонна тыал ыанньыр буолуспут буоллаҕына икки тыһыынча алтаһаллаахха биһиэ бэлэхтээбит икки чороонун эмиэ манна көрдөрүүгэ уурдубут. Уонна ньурбаларбыт үрдээ үчүгдүк ханыыбыт. Гиннес рекордугар били Россия Гиннес рекордун оҥорбутугар хаамай уһун оһуохай диэҥҥэ баран кыттыыны ылбыппыт. Ол ону үөһэттэн түһэрбит хаартыскаларын бу бэлэхтээбиттэрин эмиэ манна. Дьон диэн бэтэрээн оҕото диэн ото билигин оҕолоро умнууга диэн буолуо да эрдэ өлөн хаалбыт Хириттэн кэлэн баран эрдэ өлөн хаалбыт биллибэт соҕус туохпутугар бэтэрээннэрбитигэр болҕомто ууруоххайыҥ диэн олор олохторун иҥэритэммит диэммит эмиэ проектаахпыт. Ол онно буоллаҕына бу ол онтон һэдиптээн аны оҕолор эҥин кинигэ таһаарар буоллулар били эмиэ интэриэһинэй соҕус үлэбит. Манна үһүс кинигэ баар буолуохтаах. Ону аҕалан ууруохпут, уура иликпит. Бу буоллаҕына ким Николай Константинович Ананьев диэни кэпсээн болҕомтону тардыахпын баҕарабын. Бу Николай Константинович Ананьев Тэҥкэттэн төрүттээх, оччолорго олох оҕо эдэр сааһыгар үрдээх күүстээх көрүҥнээх атаҕынан быһый хайыһардьы тэҥин сэриигэ баран баран ити Ильмень күөл Гэ били хураҕа хүппүттэр ахсааннарыгар хибилиҥҥэ дылы кини төрдүс киһиннэн хураҕа хүппүт диэн хурулла сылдьар. Ол гынан баран кини концлагерьга түбэспит. Онно оттон концлагерьтан кэлэн баран оччотооҕу быһыыны майгыныттан дьон норуот наһаа өйдүүр буоллаа концлагерьга сылдьыбыт дьоннор оччо били улаханнык били бочуоттаммат эйин кэмнэрэ этэ. Ол гынан баран дьэ бу Николай Константинович Ананьев бу эйэлээх олоххо кэлэн баран Хунтаар хоппуоска, Толстойга улахан биригэдьииринэн үлэлээн үрдээх элбэх бааһыналары оҥорон, үрдээх улахан үлэлэри оҥорон Кыһыл Улус, Үлэ Кыһыл Улус орденын ылыар дылы биригэдьиирдээбит киһи буолар уонна элбэх оҕолордоох, сиэннэрдээх, сиэннэрэ бары үрдээх үчүгэйдик үөрэхтээхтэр, үлэһиттэр, бары элбэх оҕолоохтор. Ол гынан баран били бу оҕо туох били оҕолоро кэпсииллэринэн ити 9 май бырааһынньыгар улаханнык били сылдьыбат эбит диэн били хаамай больной боппуруоһа буоллаҕа дии. Онон улахан дьэ улахан буойун биригэдьиир туһунан бу кинигэ таһаарбыттар оҕолоро уонна ити биһиэхэ урукку олоҥхобут дьиэтигэр улахан тэрээһини тэрийэн презентациялаан турабыт. Ону буолана бу интэриэһинэй соҕус бу таастар бааллар дии. Бу буоллаҕына туохтан Ильмень күөлтэн бара сылдьан Изабелла Ивановна Жиркова аҕалбыта. Билигин эһэтин көрдүү бара сылдьыбыттар эмиэ ол диэки уонна буоллаҕына аҕалбыттара бу хааннаах таастар. Ол иһин буолана мин бу ким Николай Константинович аттыгар бу тааһы уурдум. Эпчи онон буоллаҕына үрдээх элбэҕи кэпсиир уонна хайда эрэ киһини билэ санааҕа түһэрэр, элбэҕи эргитэ, толкуйдата таастар диэн. Онон оттон бу кини оҕолоругар, сиэннэригэр, ыччаттарыгар мин махталбын биллэрэбин, эһэлэрин туһунан наһаа үрдээх үчүгэй ахтыылары хомуйаннар дьэ эһэлэрин аатын олох үөһэ үрдүккэ таһаардылар диэн ити кэпсиэхпин баҕарабын. Ото ийэ тыл кэрэһитэ Маппыай Дьүгүөрэптэн түбэ дьаарбантан төрүттээх, манна ити Варшавянка Матвеевна диэн урутку биһиэхэ бискэ партийнай халайааччыбыт аҕата буолар. Бу кини аҕатын туһунан эмиэ сүрдээх үчүгэй кинигэни оҥорон таһаарбыттара. Ол ону эмиэ манна улахан презентация тэриллибитэ. Онтон оттон дьэ ол холобур инник кэпсээн бараммын маннык бүтэһикпэр кэлэммин бу телевизорга араас темалаах бу биһиги үлэбит-хамнаспыт улуус культуратын барытын өттө киирэр буоллаҕа дии. Бу көрүөххэ сөп кэлэн холобур оһуохай диэтэххэ оһуохай, олоҥхо диэтэххэ олоҥхо, концерт диэтэххэ концерт. Оннуттан манна мин бу кэлэн холобур сылдьан биһиэхэ ыалдьыттаан эбэтэр манна кэлэн туох дакылаат тоһуруйар оҕолорго ыстатыйа тоһуруйар оҕолорго көмөлөһүөхпүтүн сөп. Уопсайынан бу бу мантан да элбэх биһиги элбэх материаллардаах буоллахпыт дии. Холобур, сиэр туом сиэргэ-туомҥа аналлаах, Сунтаар улууһун культуратыгар сыһыаннаах материаллар элбэхтэр. Онон оттон дьон-сэргэ кэлин даҕаны тобу билигин бу ютубунан онлайнынан көрүөхтэрэ буолуо. Кэнники оттон бириэмэ үчүгэй кэмнэр буоллахтарына, холобур, биһигини кытта билсэн, улуус культуратын хайдыытын туһунан билиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕарар буоллахтарына, дьэ, баһаалыста, илдьиэхтэрэ диэн саныыбын. Уонна тобу дьиэҕэ киирбит киһи аан бастаан бу галереяны көрөр буоллаҕа. Онон бу галереяҕа элбэх быыстапкалар буолаллар. Ол быыстапкалар буолалларын быыһыгар бу бэйэбит постояннай оһоҕос туохтарбытын, экспонаттарбытын уураммыт маннык тэриннибит диэн.